Hej Bakeri, veliki pozdrav svima! Ja sam Marko, sa mnom su Leona. Ajde pozdravi, kako Leona maše? I Liam. Što smo mi napravili? Napravili smo jedan predivan kolač. Kolač sa petit keksom i vrlo jednostavnom kremom. I onda već kad sam ja bio pred kraj sa kolačem, samo malo ten. Onda je Nina skužila da sam ja taj kolač već snimao, ne baš isti, ali vrlo slično. Eto, nema veze, znam da mnogi nisu pogledali, većina vas je tu zbog djece, pa nema veze. Evo, znači, pogledajte ako već niste kako se radi ovaj kolač, a mi ćemo onda probati. Znači, nema pečenja, izuzetno jednostavan i stvarno prefin. Pogledajte pa ćemo onda probati. Evo, pripremio sam sve što mi treba za kolač. Za početak ćemo krenuti sa mascarponeom koji ću staviti u posudu, on je na sobnoj temperaturi. Prvo ću njega malo izmiksati da ga dodatno omekšam. Nakon njega dodajem kondenzirano mlijeko, sad ga se zaista može već na dosta mjesta naći, samo se treba malo potruditi. Znači stavljam kondenzirano mlijeko koje ću također zamiksat i kad sam to zamiksao onda još dodajem vrhnje za šlag i onda zamiksam u gušću kremu. Evo, dovoljno je zamiksano kada se ovako drži na miješalicama krema i sad nam treba kalup otprilike 20x30, ja mislim da ja tu imam mrvicu manji i umačemo petit kekse, možete i neki drugi keks ako ste s time radili, ako već imate iskustva s njim, da je dobar za takve recepte i umačem malo u mlijeko da se namoči, da bude mekši, da se može rezati kasnije, da se opusti i znači stavljam prvi sloj keksa, na to stavljam 1/3 kreme i onda dalje nastavljamo, znači keks, krema, keks, krema, keks, krema. Sad, da sam dobro sve rekao, uglavnom vidite na snimci. Evo, na kraju završavam sa kremom. Vi naravno ove sve slojeve možete drugačije posložiti kako god želite i ja sam odmah posao sa kakaom, ali najbolje možda postoji prije posluživanja da se taj kakao ne otopi. Ali meni je čak i to dalo nekakav ok efekt. Vi možete staviti čokoladnu glazuru gore ili jednostavno ništa. Kad se dobro ohladi i stisne, onda režemo, poslužimo i uživamo. Jesmo spremni za probati? Da! Jej! Evo ga, vilice i navalite i požurite jer ću vam ja sve pojest. Ovdje gore je kakao koji sam ja stavio prije stavljanja u frižider pa se to malo otopilo i ne izgleda najljepše, ali dobro. Ljudi moji. Prijatelji su nam bili, jako su hvalili kolač. Nina, teta ga je jela, tata. Svima je jedna od boljih reakcija. A jedan od najjednostavnijih kolača koji možete napraviti. Tako da je dobro da sam ja njega potvrdio. Hoćemo sve pojesti? Da, hoći postiće. Možemo dati mami. Ovo je Benbi. Nema den. Nema den kolača. Nema Ben kolača. Samo vi jedite, a tata je skoro gotov. Ima više kolača. Nema više. Ima. Ali ne sad. Lijeme, uzimaš mi kolač. Evo i sad vi tako gledate kako mi uništavamo taj kolač. Leona, evo ti Liam daje.
Ajmo mi vas pozdraviti. Ja se poj. Nećemo biti nepristojni. Evo nek oni pojedu. Ajde se ga. Jedva se kontroliram. Lako. Morate paziti s Vilicom. Vi napravite pa nam javite ako vam napravite. Znam da će vam se svidjeti. Tu se nema šta jednostavno ne svidjeti nikome. Ja ukazati sve. Jedino da ne volite kremaste kolače, na primjer. Izuzetno fino, jednostavno napravite pa nam javite, pretplatite se na kanal ako još niste i vidimo se sljedeći put. Ajmo sad pozdravit, mahat. Evo, prekinula mi se snimka, puna kartica, u zadnje vrijeme stalno problem s time. Uglavnom, čao pusa i sad već plaćemo jer nema kolača. Ajde Lijam i ti mahni. Pa pa! Mema kača. Pa pa! Mema kača. Hoćemo ići naći još? Da. Au. Ajde nađi kolača. Ajde nađi kolača, torta. Ajde nađi kolača. Kači. Sad kako da mu ne dam? Ajde kača naći.